boca, ajuste elástico à volta da cabeça e respire normalmente. Yeah. Passageiros que viajam Jazz com Pro. crianças devem também puxar uma máscara. Só disse Java. para Cabo Verde. We are above your seat. See you. Should there be a loss of pressure, they will Gilson. On Desde primeiro vez que no conche, meu coração bate forte. Os olhos conquistam minha atenção e meu coração. Janeiro para uma para no, tem um, mais um jovem talentoso chamado cantor e compositor e produtor musical. Na produção se falou Jazz Pro, devo saber quem é o próprio Gilson Furtado, Dona Mano. Boa tarde, Mónica e você. Boa tarde, nem sabia, tá bom? Avisa tudo tranquilo, as mira. É, sabe, tá luta, bom mesmo. Tudo tranquilo. Ali na terra. É que na terra mais ou menos, confia em mim, é o primeiro trabalho, conta um bocadinho desse Sim. projeto. Confia em mim, é um álbum que fazer com muito carinho, muito amor. Praticamente te trazer 14 faixas musicais, onde que ainda fala de teu amor, teu coisas que está passando na vida, entre relações de mim, de pessoas que estão hoje. Basicamente foi aquela. E ainda o título Confia em mim, para todas as pessoas que estão seguindo o trabalho, para confiar em mim, para confiar no meu trabalho, que ainda tenta fazer tudo possível para agradar sempre. E que estilo musical que confia em mim também, qual é? É, te trazer funaná, te trazer afrobeat, te trazer kizomba, zouk, tudo um bocado. E temas que me foca nele, que inspirou? Fazer um tema que chama Confia em Mim, Aham. que é título ideal. Que a música, por acaso, é uma das melhores músicas de meu de Quintacha para mim na minha álbum. Como de E ser que vou querer para Mónica? ser que vou querer, yeah, Ntacha, mas nós tudo, seja no amor ou no trabalho, no tudo o que for, nós tudo não tem que estar dedicar numa cena. Por exemplo, se vou querer, vou ter que lutar para ele. E Confia em Mim seria DVD, né? Sim, seria DVD. E aqueles videoclipes de canto faixa, música Eu trazi 8 vídeos, 7 originais do meu e um que fazia participação com o Will Smith, que é nesse CD, que é Nhapuchuchi, a trazer como bônus na minha CD. E eu vou também, além de cantor, compositor, foi produtor musical. Em termos de produção, vou aqui trabalhar em álbum com o Fenamim, tem colaborações com o colega. Sim, sim, normalmente a Caixa também produziu um som dele para a minha CD, que não faz uma participação igual. Também tem um jovem de França também que chama Stefano Ni, também, que é um grande produtor também. Um abraço para ele, que produziu um som também, que encanta também com o Elisa R, que é um artista mundial. E a vou tocar em que música? Sim, sim, na minha álbum, tirando que as outras músicas, minha álbum traz 14 faixas, que as outras faixas ninguém produz. Exatamente. E a boa, então assim, com produção musical, como é que você está Esse funaná, racha gaita. Não, funaná por acaso, o Sato tem crescido bastante por acaso e dias nem Sato falava lá com o meu colega, mas eu só com vontade e só com o dedo na piano tá todo. Depois que eu saí de Cabo Verde, como nunca tinha material para trabalhar, eu só com aquele bocado de salário, mas aguenta. É uma boa inspiração de apoio. E lançamento de Confia em Mim para quando? Já fazia show ali na Chantar, já fazia na Rincon. Agora hoje ali na sexta-feira está ali na praia na Pub City e amanhã está na Somara na Tropical. Exatamente. Yeah. Confia.